الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستقم كما أمرت. Aziya Idul Fitir, 2020 Me macor 25 tarík, 1441 Idul Fitiror foóila din. Fottíggua Rohingya mozlum báiyaindóre Id Mubarok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bosóror eilla Id añárar zibonot honó maincé lot no fa buli acá gorír. Kiyólla hoilé Id hoóde cicí anor mazé ek báiye arek báilloi mulakat gorón, ek báiye arek báilloi mafzuf soón, ek báiye arek báilloi hotábattiri hoón, ek báiye arek báilloi añza-añzi gorón. Yián óilde Idor niyom. Hálot hoódde hondilla, tuáñra dola no óiyo, lockdownor thaim, korona vairasor zoriya. Hókumote hoódde ki manúic dola no óiyo. E hotálla hotá buzá zadde, Id loiyóre, hálot loiyóre beci uldha ói giyé goi. Toóu Allah hefazot gorók, fottíggua Rohingya báiyain ókkol, mozlum báiyain ókkol, e korona vairusottún basi tái faribálla zeilla torika ókkol hókumote batai der, torika ókkol hoór, éilla beggúne manibá buli acá gorí. Ek nombor hotá. Dusára nomboror mazé hotá óilde, aziya 3 bosór ói giyé goi, añára Bangladec kemp, rifuji kempor mazé aiyóre fori roiyí. Hone gorí dibou hammán, añára hoóñtte górot zai faijjúm hoódde, yiánor acá acá gorí boi táikki. Ó Rohingya mozlum báiyain ókkol, hone gorí dibálla sai táikki añára. Haror acá gorír, notija hoilla neelibóu. Añárattún aijjó honó sinta fikir nái. Koum duniyattú táñzi zaibóu goi éilla óile. E hotálla añárattún ehónor thaim, ettefakiyotor thaim, one platformor thaim. Añára ektelaf nogorí beggún one platformor mazé aiyí. Añára zodi one platformor mazé aiyóre fura Rohingya koume zodi ham gorí faridde óitigile, añára hók loiyóre górot za añárattú asán óibo, ar no ódde óitigile koum duniyattú añzi zaibóu goi. Alhamdulillah, Allah pakor beci cukuriya. Foóila curu, dusára nomboror mazé añárar youth generation ziín asé, ziín rifuji kempor mazé civil society banaiyóre ham gorédde asé, youth generation ar women ókkol, itarar beca beci cukuriya. Kiyólla hoilé foóila curur mazé kempor mazé one platformor mazé ai youth civil society ókkol ziín asé, itaraye ekkán ham gorí deháiye duniyar muúntu. ICJ mazé Bormaye riport goríbou de 23 taríkot, íbar fúañti fúañti Bormar mazé Arkanor zominor uore, civilian ókkolor uore, pablikor uore ze zulum óiye, iínor detail bábe ICJ mazé ekkán riport gorí diyé. E hotálla báiyain, añárar youth generation iínore beca beci cukuriya gorá zar, muúmikká endilla one platformor mazé aiyóre nizor koumor mosolare muúmikká sallak gorí continuously zaibálla buli aros gorá zar. Ar ekkán hotá óilde, añára toó así ehón kempor mazé. Añára zodi se siyasotor mosola, siyasotor dour zettór mazé lamba ói zagói, maincóttun hodún sis foida ói zagói. Ek nomboror mazé foida ói zagói de, eçe mazé obiccaci. Ekzone ar ekzonoré biccác no gorá hoóde sis yián siyasotor dour lamba óile foida ó. Dui nomboror mazé sobor no gorá no gorí. Mayusi aái zagói. Ó, noóibo, Rohingyar notija, Rohingyaye apri no faibó, Rohingyaye hók no faibó, ekká zaigói, en buzi loiyóre. Iín siyasotor dour lamba óile, ettór mazé sisín foida óde automatically. E hotálla buli, añára hók no fair hoiyóre, añárar ham gorí no der buli hoiyóre, añárar ettefakiyotoré báñgi, añára báiyain ókkol Bangladecor zominottún sur goríyóre añára Bormát no zaigói. Añára ahíri notija foijjonto sai táki, ahíri notija faibálla buli one platformor mazé beggúne ham gorí. Alhamdulillah, onora hoói faro, Rohingyar mosola beggúnottún aró zoldi goríyóre international levelor mazé age foóñiccé. E age foóñiccé de yiántun notija neelaibálla añárattú sobor gorá foribó. Siyasotor dour lamba ói giyé buli hoiyóre zodi añára nizor hostoré bordac no gorí, nizor generationoré ekkoré duniyaittú añzi zagói fán goríyóre, zodi se añára Arkanor zominor mazé Bangladecottún sur gorí illegally zairgói de óitigile koum iín duniyaittú añzi zaibóu goi. Ó báiyain ókkol, e hotálla onoráre beggúnoré aros gorá zar, ziín hás gorí rifuji kempor mazé asé, onorá bicí duk bordac goijjó, onorá bicí hoctho goijjó, añára beggúne zani, añára beggúne hoói fari, añára bicí duk gorí zaga yíanor mazé aiccí. E hotálla báiyain ókkol, please, Allar waste nizor koumiyotor uzu sai, siyasotor dour lamba óile ze mosala, ze híyal ókkol maincóttu aiyé, íinoré zudi añára bordac gorí tái no fari dé óigile, añára zudi estekamot tái no fari dé óigile, añárálla bóliyoré koumiyotor mosala hól ówa boro muckil óibo dé hotálla. Beggúnoré aros gorá zar, Allar jonab, Allar hukum, Allah taala Kuranor mazé hoiyé dé hondilla, "Fastaqim kama umirta." Ziyaré ze Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré ze Allah hoódde, tuáñroré ze hukum ókkol nazil goijjé, íinororé tuñí estekamot táko. Tuñí zudi estekamot no táko dé óigile, tuáñr keén óibo? Muckil óibo, one kamiyab ói no faribá. E hátá hímmat Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Washta'ala ra'su shayba." E ze thaimor mazé Kuranor ayat íba nazil óiye, e thaimor mazé añáttun hoódde añár sule añáre burá banai félaiye. En mani, báfite báfite añáttu sul foijjonto fagi giyé goi. Ó báiyain ókkol, estekamot táka hoódde yián boro muckil, yiánoré bordac gorí fara foré. Añárattúno e kemor mazé aiccí, 2-3 bosór fán así, añárattún ekká gorí bordac gorí fara foribó, estekamot táki fara foribó. Añára zudi estekamot táki fari dé óigile, toi añára kamiyabir rastat zai faijjum dé. Ar zudi añára estekamot no táki dé óigile, nizor koum duniyattú añzi zaibo goi, nizor jenerecon duniyattú añzi zaibo goi, duniyar mazé uggúa beggúnottún federa koum boni zaiyum goi. E hotálla báiyain ókkol, beggúnoré aros gorá zar, onora ze ziyót asó, yór mazé ekká gorí duk hocto bordac gorí, Rohingyar solution ahíri final foijjonto afán bordac goró, illegally Bangladecóttu zaibálla bóliyoré, oinno decót zaibálla bóli, Malaysia zaibálla bóli, Australia zaibálla bóli, Bormat zaibálla bóli, cesta no goró. Bangladecór gobornmente hókumote ze kanun ókkol eçé diyé dé asé, iín beggúnoré mani, beggúnoré fúni tákibálla cesta goró. E hotálla bóli, báiyain ókkol, arek motto beggúnoré salam dewa zana zar, añára iti seippá, añár torfóttun honó báiyainde zudi endilla hocto ókkol faiyé dé óigile, añí beggúnottú maf sair azzur gorí, acá gorí onora añáre beggúnoré maf gorí diba. Añíyo zedún báiyainde añár loi honó hotá zudi táke dé óigile, añí beggúnoré maf gorí dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.